Ziouv Tin-Hungh, meih gengh longx, meih gengh hnamv ih ndorm ih aanx yie mbuo yietc zungv souv jienv naaiv daaih ceng meih. Tov meih koi yie mbuo nyei hnyouv muangx meih nyei kuv fienx, zoux muangx meih nyei nzung, wuov zunh doz nyei waac aengx haih dorh aengx caux wuov bun yie mbuo nyei lingh wuonh aengx haih hlo hitv fatv meih oc Ziouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun meih yiem jienv yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih maaih qangx daaih ceng meih. Ih zanc yie mbuo oix tov Singx Lingh caux yie mbuo yiem naaiv leiz-baaix dorngx ceng meih. Ih zanc yie mbuo tov, ih zanc yie mbuo daux gaux, gorngv leiz-baaix yiem Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Ih zanc mbuo koi hnyouv oc, mbuo oix doqc deix Ging-Sou. John 14, verse 16 taux 16 mbuo gorngv, Yie oix tengx Zaangc Diex tov, ninh ziouc oix bun ganh dauh daaih tengx meih mbuo caux meih mbuo yietc liuz yiem. 17 oc. Naaiv dauh se Singx Lingh, dongh bun mienh hiuv duqv zien leiz wuov dauh. Baamh mienh maiv haih sipv ninh, weic zuqc baamh mienh mangc maiv buatc ninh yaac maiv hiuv duqv ninh. 18 wuov, Yie maiv guangc meih mbuo benx Mv baac meih mbuo hiuv duqv ninh nyei, weic zuqc ninh caux meih mbuo yiem yaac yiem meih mbuo nyei hnyouv. Yie maiv guangc meih mbuo benx kuh hanh dorn. Yie aengx oix daaih lorz meih mbuo. Zeiz nyei fai? Aamen. Ok, nyungc waac yietc zungv jiez sin daaih mbuo baaux nzung oc. Yietc zungv cuotv jiez sin daaih maah. Haiz yuoqv nyei lorqc, mv baac zuqc ziepc yaac mbuo ceng Tin-Hungh naaiv, mbuo zuqc jiez sin daaih longc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei qaqv baaux nzung ceng Ziouv. Da'yietv diuh nzung wuov yiem 289, Za'gengh taaih Ziouv, ziepc zuoqv hnyouv ceng Ziouv. Liuz mbuo gorngv mbuo daaih naaiv ceng Ziouv nor, mbuo gengh taaih Ziouv, ziepc zuoqv nyei longc mbuo nyei hnyouv ceng Ziouv. zien oix nyungc Ziouv zoux kungx gorx-youz mingh mangc. Da'faam diuh nzung, jiu-baang zuqc dongh hnyouv. Jiu-baang yietc zungv muoz-doic gorx-youz mbuo zuqc dongh hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh, weic ninh hnamv mbuo camv. Se gorngv mbuo nyei ziangh maengc zuqc daic, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux? Gorngv mbuo maaih zinh nyaanh fai maaih haaix nyungc wuov, mbuo maaih camv nyei, mbuo kungx mauv jienv hnangv, mbuo mv lorz Tin-Hungh oc. Liuz gorngv mbuo jiex seix nor, mv yiem naaiv baamh gen, mbuo dorh mv duqv mingh oc, mbuo zuqc lorz Tin-Hungh hnangv oc. Heavenly Father, Lord, you're a provider. You made your promise, you gave your promise, you kept your promise, Lord, that you'll keep us safe, that you'll bless us with all that we need, Father. Lord, we understand that and we thank you for this. Father, as we give, Lord, we pray that you bless this tithing. We pray that you bless this, allow it to further your kingdom, Father. Pray all this in Jesus' name. Amen. Yie zorqv yie nyei yietc zungv bun Ziouv Yesu. A'hneiv zorqv bun dongh mbuo maaih nyei camv zuqc, mbuo gorngv mbuo nyei a'hneiv zipv. Yie zorqv yietc zungv bun Yesu. A'hneiv zorqv yietc zungv bun nzengc. Weic zuqc yie hnamv ninh cingx hnamv yie, yaac se yiem ninh nyei nza'hmien. Yie ganh zungv hongh horc. Ih hnoi mbuo duqv zuqc doqc nyei wuov Ging-Sou, wuov mbuo daaih borqv jienv, borqv jienv wuov fin-saeng cingx daaih wuov norm leiz-baaix hnoi njaaux oc. Bun ganh dauh daaih tengx. Naaiv se gorngv taux wuov Singx Lingh. Ih hnoi nor yie oix njaaux deix dien taux wuov Singx Lingh. Father, give me the words to share, and even as I do, that each would hear what it is that you would like to communicate. God bless this time in Jesus' name. Amen. Maaih dauh janx nor, ninh mingh wuov, ninh mingh Home Depot maaiz siang-diuh yien. Ninh mingh maaiz duqv daaih, ninh maaiz lorqc 5000 nyaanh nyei dorn, nyei nyaanh maaiz duqv daaih wuov jaaix gau. Hnangv maaih jienv computer nor, touch screen, ndaangc meih koi duqv dien, ganh maaih jienv ninh nyei gaengh nyei oc. Koi daaih hnangv gingx nor, bun meih mangc gaax, maaih haaix nyungc ndaangc. Meih mangc ndaangc aqv, maaih haaix nyungc oix zorqv nor, mv nzunc aqv, gengh koi aqv oc. Zoux naaiv daaih siou deix dien faaux faaux fai? Mbuo fu'jueiv koi dien lauh haic nor, mbuo haih hemx nyei oc. Laaix norm dien naaiv gauh ganh nyungc deix oc, maaih jienv touch screen nyei oc. Meih an jienv, meih mborqv bieqc naaic flat screen, touch screen, meih mbuox norm jaqv yiem meih nyei dien naaic maaih haaix nyungc lai, maaih haaix nyungc orv, okay, la'biuc haaix nyungc an nzoih nzengc. Laaix da'faanh meih maaih norm hnoi hiuv lorqc, m'nqorngv-famv, daaih mv oix zoux gong daaih hnamv duqv haaix nyungc oix zouv nor, ninh zatv naaic, zatv naaic nor, ninh ganh mbuox meih aqv. Meih maaih nyungc lai, maaih nyungc orv liuz nor, meih nziex haih zouv naaiv mv bei oc, ganh tengx meih hnamv nyei oc. O, ninh zorqv nyaanh daaih maaiz duqv nzuonx daaih a'hneiv dingc aqv. Laaix a'hneiv gau ninh nyungc horngh lai orv nyorx, ice cream, zorqv dapv buangv nzengc. Dapv laaix da'nyeic ndorm nyie daaih aqv, buatc ninh nyei nduov wuov nyorx orv haaix nyungc soux nzengc, lai nyauc nzengc, ice cream yiuc nzengc. My goodness, qiex jiez mv nzunc aqv. Ninh ziouc call Home Depot aqv. Liuz ninh gorngv, yie mv bieqc hnyouv. Ninh gorngv mbuox liuz wuov dauh Home Depot zoux gong wuov, yie mv bieqc hnyouv. Koi da'yien gaengh daaih mangc gaax, dang ziec nyei fai? Dauh mienh mingh koi, no, dang mv ziec. Zorqv norm mingh fatv deix, muangx mangc gaax, maaih ninh nyei japv mbui nyei fai, haiz japv mbui nyei fai? Ninh zorqv norm mingh fatv deix, nope, nope, I do not hear it. Muangx mv haiz. M'dauh janx gorngv, yie meih nyei da'yien nqa'haav naaic maaih diuh finx nor jieqv nyei. Mangc mangc gaax, topv jienv faqv faaux nyei njongc nyei fai? Zuov dangh, ninh mangc mangc, taux nqaang daaih, maaih finx nyei mv baac mv topv aqv. Aa, dongh naaic maah. Weic zuqc meih maiv topv. Liuz ninh ziouc dau aqv. Mv dauh mienh naaiv ninh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mv zeiz hemx wuov dauh, ninh mv zeiz hemx Home Depot nyei mienh oc. Liuz ninh gorngv, zeiz nyei, meih gorngv zuqc nyei. Ninh nyei fingx mv topv njongc. Mv baac 5000 ndorn nyaanh naaic topv maiv topv yie baac mv dauh oix zuqc ziec nyei oc. Zeiz aqv. Duqv yie naaic ndongc haaix jaax yie baac daaih mv torqv jomc nor, daaih mv zoux gong aqv. Maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic hnangv nor oc. Sienx daaih aqv, laengz gan Tin-Hungh aqv. Mv baac nyei maengc weic haaix diuc corc se hnangv nor aqv. Yie daaih laengz gan meih nyei, yaac aengx oix zuqc torqv jomc nyei aqv. Ih hnoi nor yie oix njaaux deix dien taux ndau wuov Singx Lingh, mbuo nyei ndau wuov maengc, mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc naaic. Da'faanh mbuo mv maaih Singx Lingh caux mbuo nor, se mbuo ziangh mbuo nyei maengc naaic, maiv buangv dongh Tin-Hungh daaih laengz bun mbuo wuov nyei oc. Mbuo wuov ginv daaih sienx Tin-Hungh nzuonx naaic aqv, Ging-Sou gorngv mbuo yietc zungv qiemx zuqc nyei, liepc mbuo nyei lingh wuonh zoux mbuo henv fingv jiex daaih naaic aqv, ninh bun nzengc mi'aqv. Ninh mbuox mbuo nzengc nzengc mi'aqv. Mbuo naaic se qiemx zuqc nyei mienh oc. Mbuo naaic se oix zuqc bangc dieh nyungc nyei mienh. Mbuo se mv haih la'guaih caux mbuo ganh yiem mv qiemx zuqc haaix nyungc aqv. Mbuo zoux duqv mingh aqv, mv zeiz mbuo dauh dauh naaic qiemx zuqc nyei. Mv baac se Ging-Sou nyei njaaux naaic se, wuov mbuo maaih nyei qiemx zuqc nyei, mbuo bangc ziex nyungc. Mv baac da'faanh mbuo bangc Tin-Hungh nor, daaih nzutv nor, daaih wuov dingh naaic aqv, mbuo mv zuqc lorz dieh nyungc aqv oc. Duqv yie naaic se longx nyei lorqc, wuov COVID nyei ziangh hoc wuov, yie mbuo mingh maaic duqv norm Stand Up Freezer daaih. Aengx gorngv jaaix deix lorqc. Aengx gorngv jaaix deix ninh nyei aiv wuov, ninh nyei aiv wuov nyungc naaiv meih dapv ga'naaiv gauh camv lorqc. Aengx gorngv zaangc deix lorqc, mv baac wuov maaih deix zuqc mbienv ga'ndiev naaic aqv. Aqc haaix nyungc oc. Stand Up Freezer naaic daaih yietc zungv yiem jiuv mi'aqv. Mv zuqc maaiz duqv daaih aqv. Weic zuqc deix borngz mbiungc maiv faaux faaux nor, ga'naaiv gitv jienv naaic yiuc nzengc oc. Nzauh heix nyanc hopv mv gaux, ninh maaiz Stand Up Freezer daaih. Maaiz duqv Stand Up Freezer daaih, zorqv maaiz ga'naaiv zotv buangv nzengc. Yie mv zeiz maaiz toilet paper oc, norm ziangh hoc maaiz oc. Mv baac mv zuqc aengx nzauh heix aqv. Mv maaih faaux faaux, mv maaih electricity nor, mv zuqc ga'naaiv yiuc nzengc nyei. Lorqc, yie mv zuqc, yie aengx zuqc buatc bieqc taux nduov generator oc. Generator yaac buiv haic. Yie mbuo yiem nyei dorngx naaic, nduov m'nziex maaih leiz nyei, deix buiv haic naaiv, ninh mbuo gorngv jauv daaih lorqc. Ok, yie m'nziex lorz baeqv. Wuov, mbuo maengc naaiv maaih ziex nyungc nyei nzauh oc. Lorz duqv daaih mv baac maaih dieh nyungc nyei nzauh, daaih mv haih dingh liouh nyei. Singx Lingh naaic maaih deix wuov, maaih deix njaaux, maaih deix njaaux gorngv wuov mbuo sienx Tin-Hungh daaih nor, maaih Singx Lingh aqv. Mv baac maaih deix njaaux naaic hnangv jangx mv bei Singx Lingh naaic, hnangv deix la'biuc nor oc. Mbuo nyanc orv, mbuo nyanc hnaangx, nyanc beuv aqv, longx aqv. Mv baac Singx Lingh naaic zoux bun mbuo nyei hnaangx aengx gauh kuv. Maaih deix hnangv nor njaaux, zoux bun mbuo nyei maengc aengx gauh longx deix. Hnangv nor nor dorngc. Weic zuqc Singx Lingh naaic daaih caux Yesu caux Zaangc Diex fih hnangv, ninh mbuo yaac daaih Tin-Hungh. Singx Lingh naaic se mv zeiz gorngv zeiz nyei mbuo mangc mv buatc lorqc. Mv baac Singx Lingh naaic daaih hnangv nyei Yesu nor, ninh yaac maaih m'nqorngv-famv, ninh ganh haih corngh, ninh yaac haih hnamv. Mv zeiz gorngv haih hnamv hnangv, ninh yaac haih nduov wuov samx mangc ziex nyungc daaih, yaac haaix nyungc horpc mv horpc naaic ninh yaac ganh maaih ninh nyei hnyouv. Yaac mv zeiz gorngv mienh lorqc, ninh mbuo gorngv janx waac gorngv person. Dangc mbuo jiez gorn naaiv mbuo mangc mangc gaax, mbuo weic haaix diuc qiemx zuqc. Mbuo mangc mbuo nyei sai-gorx mbuo, Yesu nyei 12 dauh sai-gorx naaic se nduov wuov zinh ndaangc naaic, ninh mbuo mv maaih mengh dauh nyei mienh oc. Janx waac naaic, maaih dauh nor fiev daaih gorngv Yesu nyei sai-gorx mbuo naaic, they are a rather ragged aggregation of souls. Yesu nyei 12 dauh sai-gorx naaic se ninh mbuo nyei maengc naaic forv, maiv dunh yunh, mingh naaiv mingh wuov mv haih yiem dingc nyei mienh. Mv baac Yesu ginv duqv daaih yiem ninh mbuo 12 hnangv. Nqa'haav hingv maaih 11 hnangv lorqc. Mv baac yiem ninh mbuo 11 dauh se tengx tiuv nzengc naaiv lungh ndiev. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo maaih Singx Lingh yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Mv norm ziangh hoc naaiv dongh mbuo doqc Ging-Sou yiem naaiv Yo^han 14 zaang naaiv, mv norm ziangh hoc naaiv benx sai-gorx naaic gengh aqc dingc hnangv oc. Yiem wuov fin-saeng duqv njaaux nyei jiex daaih wuov norm leiz-baaix hnoi wuov, mv norm ziangh hoc naaic se mbuo jiez gorn zuotc daaih gorngv Judas se biux mengh ninh ganh daaih tuix bouc yietc zungv, ninh kungx hnamv nyaanh hnangv. Nqa'haav hingv ninh zungv mingh mbuox Lomaa nyei baeng caux wuov Yiutai nyei bieiv la'haaix Yesu yiem haaix, mingh haaix lorz ninh, mbuo bun ninh deix dien nyaanh hnangv. Ninh laengz hnangv nor maaic Yesu. Mv norm ziangh hoc naaic se aqc, weic zuqc Yesu yaac mbuox Bide gorngv, yietc hnoi maiv jiex hnangv, meih yaac zungv maiv nyiemc yie aqv. Mv norm ziangh hoc naaiv se dongh ninh mbuo mingh zorqv Yesu wuov oc. Mingh zorqv ninh daaih, mingh wuonx, mingh mborqv ninh la'haaix, dongh wuov mv norm ziangh hoc naaiv se gengh aqc. Liuz Yesu yaac mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, yie mingh aqv. Camv nyei ziangh hoc yie mingh aqv. Yie doqc ganh yiem naaiv 14 zaang da'nyeic yiemc. Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Yesu gorngv, yie mingh wuov mbenc dorngx bun meih mbuo, meih mbuo yietc hiuv duqv hnangv haaix nor mingh nyei oc. Last week mbuo doqc yiem naaiv oc. Thomas, ninh yaac aengx dau, ninh dau nyei se, Ziouv aac, yie mbuo maiv hiuv duqv meih mingh haaix nyei aqv. Yie mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv jauv mingh? Thomas ninh caux yietc zungv mbuoqc maiv duqv. Yie mbuo nyei maengc, yie mbuo nyei gong guangc nzengc, hmuangv-doic, a'nziaauc-doic guangc nzengc, daaih gan meih i buo hnyangx, aeqv, meih mingh aqv. Oc, aqc, kuonx hnyouv haic bun ninh mbuo. Yie mbuo zungv zorqv yie mbuo nyei maengc daaih zorqv guangc nzengc, daaih gan meih aqv. Gan gau meih gorngv meih mingh aqv. Ninh mbuo yaac aqc duqv hemx nziex ninh mbuo maiv hemx Yesu lorqc nziex ninh mbuo gorngv daaih naaic hnyouv mbuo nyei, meih hnangv nor zoux. Yesu yaac aengx dau, maiv zeiz, se yie aengx bun dauh daaih caux meih mbuo. Yiem naaiv yie oix porv deix dien oc. Yie oix tengx Zaangc Diex tov, ninh ziouc oix bun ganh dauh daaih tengx meih mbuo, caux meih mbuo yietc liuz yiem. Ganh dauh. Siang-ngaengc waac naaic, ninh mbuo fiev nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo longc nduov Greek nyei language, Greek nyei waac fiev oc. Laaix fiev daaih ninh nyei njiec waac naaic heuc wuov Paraclete, those of you who are into language and you want to know where it comes from. Paraclete, nduov mbuo doqc naaiv, ninh oix bun ganh dauh, bun ganh dauh daaih. Dongh mv joux waac naaiv, ganh dauh naaic faan daaih nor, se fih hnangv nor. Ganh dauh oc, mv baac fih hnangv nyei caux yie. Yesu hnangv nor laengz waac gorngv yie mingh aqv, mv baac Zaangc Diex yaac aengx fungx ganh dauh hnangv yie nor daaih caux meih mbuo yiem. Doqc daaih naaiv janx waac, the Holy Spirit continues the ministry that Christ had. Yesu mingh aqv, mv baac ninh nyei gong maiv dingh naaic. Da'faanh Yesu corc se ziangh jienv nor, ninh nyei gong naaic yiem haaix? Yiem norm deic-bung hnangv, ninh mingh taux haaix ndau naaic, gong naaic mingh taux naaic hnangv oc, zeiz nyei saah? Mv baac da'faanh ninh mingh liuz nor, Singx Lingh duqv daaih caux dauh dauh yiem nor, mv nzunc mv deix 11 dauh aqv, ninh mbuo nzaanx, maaih deix mingh north, maaih deix mingh south, east, west. Ninh mbuo hnangv nor zoux naaic aqv, hnangv jangx beiv Yesu lungh ndiev daaih haih mingh gormx nor oc. Janx waac gorngv multiply nor oc. Ninh zorqv ninh ganh daaih aqv, hnangv jangx beiv maeqv nor, mv baac mv zeiz maeqv. Ninh daaih hinc ninh ganh bieqc ziex dauh ziex dauh, mv nzunc hnangv jangx beiv maaih 11 dauh Yesu nor oc. Weic naaiv Yesu qiemx zuqc mingh. Ninh qiemx zuqc mingh liuz cingx haih bun Singx Lingh haih daaih. Yesu yiem jienv nyei ziangh hoc naaic aqv, ninh caux nduov ninh nyei sai-gorx mbuo hnangv haaix nor? Ninh caux wuov deix yangh jauv. Ninh caux wuov deix yangh jauv. Mv baac ninh mingh liuz nor, Singx Lingh njiec daaih nor, janx waac gorngv resides. Mv nzunc aqv, Singx Lingh haih duqv caux dauh dauh yiem aqv. Da'faanh Yesu njiec wuov ndoqv mingh, liuz Bide nyei nziouv nyei daaih caux jienv Yesu mingh mbatc mbiauz liuz nor, mbuo hnangv nor mangc nor, Yesu caux Bide oc, wuov deix da'faanh mbuo mingh laangz, mingh hei, mingh maaiz ganh ga'naaiv liuz nor, mbuo yaac duqv hnangv nor buatc aqv. Bide caux Yesu, mv baac wuov deix sai-gorx maiv duqv caux Yesu, zeiz nyei saah? Ninh mbuo nzaanx nyei ni. Mv baac da'faanh Yesu mingh liuz Singx Lingh haih daaih liuz nor, mv nzunc Yesu caux dauh dauh dongh yiem. Naaiv aqv, ninh Tin-Hungh nyei plan. Daaih maiv zeiz bun Yesu yiem dingc nduqc norm dorngx hnangv. Mv baac yiem Singx Lingh aqv, Singx Lingh caux Yesu daaih maaih dongh wuov nyei hnyouv liuz nor, mv nzunc aengx gauh haih nzaanx gorngv. Maaih deix mbuo beiv Singx Lingh naaic hnangv nziaaux nor oc. Mbuo cuotv ga'nyiec naaic nziaaux naaic mbuo mangc mv buatc. Mv baac da'faanh mbuo buatc ndiangx dongz ndiangx-normh la'haaix, sapv-sapv nyei mbui liuz nor, mbuo hiuv duqv maaih nziaaux oc. Zeiz saah? Mbuo mangc mv buatc. Maaih deix naaic mbuo gorngv Singx Lingh se hnangv nziaaux nor. Maaih deix yaac gorngv hnangv douz nor, zieqc daaih jorm nyei yiem yie nyei hnyouv. Mbuo mingh zoux gong, mingh haaix, mingh zoux haaix nyungc fai maaih haaix nyungc benx cuotv, yie yiem haaix nyungc sin jorm. O, Singx Lingh mbuox yie haaix nyungc forv, mbuox yie hnangv haaix nor zoux. Maaih deix yaac gorngv Singx Lingh hnangv njang nor, yie haih mangc duqv buatc hmuangx gau, mv baac weic haaix diuc beiv yie mangc duqv cing nyei. Yaac hnangv yiem Ging-Sou nor, Yesu dongh wuov Yo^han, dongh wuov jiex leiz wuov dauh wuov, buatc norqc go njiec daaih aqv, daaih hnangv Singx Lingh nor njiec. Norqc naaic aqv, weic haaix diuc longc norqc? Norqc naaic nzueic, norqc naaic yaac haih ndaix heng, haih mingh haaix mingh. Norqc ndaix jienv nyei ziangh hoc naaic aqv, mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv ninh mingh bung oc. Weic zuqc ninh heng liuz nor, ninh mingh haaix naaic yaac mingh hec nyei, siepv nyei. Mbuo mv haih control, mbuo mv haih zaangv oc. Oix mingh haaix mingh, Singx Lingh naaic hnamv nor, ganh maaih ninh nyei hnyouv nyei, ninh yaac haih hnamv nyei. Aqc duqv porv mengh lorqc, mv baac da'faanh mbuo gengh haih porv mengh Singx Lingh mengh nyei, bun mbuo haih duqv bieqc hnyouv liuz nor, ninh mv zeiz Tin-Hungh nyei oc. Hnangv nor mbuo njaaux taux Singx Lingh nyei ziangh hoc aqc deix nyei. Mbuo gorngv deix dien daaih, mbuo bieqc hnyouv deix dien, bieqc hnyouv gaux hnangv. Mv baac se nqa'haav hingv naaic, mbuo gengh oix hiuv duqv Singx Lingh liuz nor, mbuo zuqc duqv buatc ninh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Meih gengh oix hiuv Singx Lingh liuz nor, ninh yiem naaic zoux gong hnangv. Yiem wuov Seattle maaih dauh mbuo hiuv nyei lorqc, yie hiuv ninh fu'jueiv mbuox hnangv. Zinh ndaangc ninh yiem wuov Merced lorqc, mbuo heuc Gauv Gueic nor. Ninh ndau hmien ndo wuov maaih deix haaix nyungc gatv zuqc fai. Ninh maaih norm hnyangx naaiv ninh mingh wuov family camp, YBG nyei family camp. Ninh mingh yiem wuov Seattle nyei njiec, zoux nyei ziangh hoc aqv. Ndo wuov, duqv ninh mbuo yiem, zoux nyei ziangh hoc naaic daaih zuqc niouv bieqc Oregon, Oregon naaic maaih mbong maaih juiz camv nyei oc, jiez gorn hmuangx aqv. Ninh maaih norm corner liouc nyei wuov, zuqc maaih wuov ndiangx camv maaih mbong daaih. Maaih norm cie nor yiem ninh wuov ndaangc se donx deix truck oc. La'hmuangx aqv, ninh gaanv jienv nzuonx aqv. Ninh gorngv ninh, yie caaiv dangh caaiv siepv deix dien daaih yie niouv jiex mingh nor. A'hneiv oc. Laaix ninh gorngv mbuox yie, ninh buatc mv maaih cie, ninh gorngv, ok, norm ziangh hoc aqv, yie mingh aqv. Ninh yietv mingh nyei ziangh hoc laaix, ninh gorngv weic haaix diuc beiv yiem, ninh mv haiz qiex mbui lorqc. Mv baac ninh da'haiz yiem ninh nyei m'nqorngv haaix norm beiv lorqc. Ninh haiz gorngv stop nor, fai, I don't know, janx waac fai mienh waac fai, dingh, maiv dungx mingh, mv hiuv oc. Yaac mv zeiz gorngv waac oc. Meih feel hnangv nyei. Feel naaic yie yaac mv duqv hnangv mienh waac hnangv nor gorngv. Ninh ziouc mv mingh. Ninh ziouc mv mingh lorqc, maaih norm cie daaih la'buatc nyauv daaih dangh ninh gorngv, oh my goodness. Mingh norm daaih daic naaic gorngv, yiem norm hnoi jiex daaih, ninh daaih bun ninh nyei maengc gan Tin-Hungh mi'aqv. Yietv hnangv nor duqv seix yietc nzunc hnangv, kuh mingh mi'aqv. That's it. Yie experience, yie duqv feel Holy Spirit mi'aqv. Yiem naaiv mingh wuov ndaangc hingv, se fai yie maiv duqv haiz Singx Lingh gorngv haaix nyungc fai tengx haaix nyungc fai zoux haaix nyungc yiem ninh nyei maengc nor, it's okay. Duqv nzunc aqv, gaux aqv, hiuv duqv gorngv weic zuqc maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, oix hnangv nor buangh Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc maah. Maaih deix qangx yiem dongh yie mbuo MCYA zoux jienv mienh lunx mienh wuic nyei ziangh hoc wuov naaic, nzengc-nzengc ninh mbuo gorngv altar call nyei ziangh hoc wuov, fin-saeng bun qangx, wuov fu'jueiv faaux mv dangc daaih nyiemc zuiz fai caux counselor gorngv haaix nyungc fai. Norm-norm hnyangx naaic yietv taux norm ziangh hoc nor, maaih deix fu'jueiv naaic ninh mbuo gengh haiz wuov Singx Lingh dongz nyei oc, yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo daaih faaux wuov jiex oc. Mv baac maaih deix mienh lunx mienh daaih caux yie gorngv waac gorngv, Michael, mv norm hnyangx naaiv yie mv feel haaix nyungc aqv. Ok. Mv baac yie oix feel nyei aqv. Ok. Because benx maiv feel liuz aqv nor, Singx Lingh ninh maiv zien fai? Mv baac maaih deix naaic, hnangv nor gorngv nor, how do you say, greedy, mienh mueic jieqv, mueic jieqv naaic, jealous, covet, mv zeiz, mueic jieqv ganh dauh nor, oix mauv camv. Anyway, maaih deix, da'fih hnangv nyei, ok. Yaac mv zeiz gorngv maaih deix naaic, kungx zanc-zanc oix Tin-Hungh ken jienv mbuo nyei buoz, zanc-zanc oix feel ninh nanv jienv mbuo hnangv nyei. Hnangv nor yaac ok nyei lorqc, weic zuqc naaic se biux mengh gorngv mbuo ngorc Tin-Hungh, mbuo ngorc ninh, mbuo ngorc ninh nyei touch, ninh nyei, right? Okay, mbuo oix feel ninh all the time. Mv baac maaih deix qangx yiem mbuo nyei maengc aqv, mbuo gox nzengc aqv, lingh wuonh gox nzengc aqv, mbuo horpc hiuv duqv aqv, maiv qiemx zuqc Tin-Hungh zanc-zanc ken jienv mbuo mingh nyei oc. Maaih deix qangx, maaih deix jauv-louc yiem mbuo nyei maengc yietv benx cuotv daaih naaic aqv, dongh mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnyouv, Singx Lingh nyei hnyouv nor, mbuo ganh hiuv duqv horpc zuqc hnangv haaix nor zoux oc. Mv baac maaih deix sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, hiuv duqv nyei, zieqv duqv nyei, mv baac maiv zoux. Weic zuqc maiv feel Holy Spirit norm ziangh hoc nyei aqv. Make sense nyei saah? Weic zuqc yie maiv feel naaiv mv zeiz mbuo lorqc, zeiz gaax meih oix domh mienh ken jienv meih nyei pox ndongc haaix nyei lauh? 20 lengh hnyangx nyei aqv. Meih corc oix die maa mbuo zanc-zanc uix jienv meih fai? Ninh mv uix nor, ninh mbuo mv hnamv meih fai? Oc, maaih deix qangx naaic mbuo hlo jiez daaih mbuo nyei Singx Lingh, hlo jienv daaih lorqc, mbuo ganh hiuv duqv nor, mbuo zoux aqv. Mbuo mv zuqc zanc-zanc oix zuqc haiz Tin-Hungh nyei qiex fai feel Holy Spirit nyei oc, zeiz nyei saah? Yie hnamv nor gorngv naaiv nziex, how do you say, aengx gauh hlang deix dien nyei sienx fim oc. Mbuo mv zuqc zanc-zanc oix zuqc feel. Da'faanh mbuo hiuv duqv horpc zuqc zoux. Da'faanh Tin-Hungh yiem naaiv nor, ninh hnangv nor zoux fai ninh hnangv nor dau nor, mbuo hnangv nor zoux nyei aqv. Mbuo maiv zuqc, weic zuqc mbuo maiv feel ninh mv baac mbuo laengz zoux naaic, naaic aqv sienx fim. Zeiz saah? Hnangv yie gorngv mbuo porv mengh Singx Lingh nyei naaic aqc duqv porv mengh bun mbuo gengh bieqc hnyouv mengh nyei oc. Aqc duqv, weic zuqc da'faanh mbuo haih porv mengh Singx Lingh daaih bun dauh dauh duqv buatc ninh buangv nzengc yiem ninh ganh nyei njang-laangc. Da'faanh mbuo baamh mienh haih bieqc hnyouv hnangv nor, ninh mv zeiz Singx Lingh nyei oc, ninh mv zeiz Tin-Hungh nyei oc. Tin-Hungh naaic Tin-Hungh weic zuqc mbuo maiv haih hiuv duqv nzengc ninh nyei hnyouv. Zuov taux wuov norm ziangh hoc Yesu daaux nqaang daaih dorh mbuo nzuonx, mbuo mv maaih zuiz, mv maaih zuiz torngv mbuo lorqc nor, mv nzunc mbuo duqv buatc ninh nyei njang-laangc yietc zungv aqv. Mbuo buatc nyei ziangh hoc mbuo yaac maiv mietc yaac maiv daic, weic zuqc mbuo yaac mv maaih zuiz aqv. Siang-sin, siang-nqorngv-famv, siang-hnyouv nyei aqv. Ninh haih koi mbuo nyei ganh bun mbuo nyei aqv. Hnangv Mose yiem loz-ngaengc waac naaic, Mose ninh buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc yiem wuov norm mbong Mount Sinai wuov, naaic aqv, ninh yaac zungv oix zuqc buang jienv ninh nyei hmien, mv haih mangc. Tin-Hungh oix Mose mangc gau ninh, mv baac Mose ganh hiuv duqv gorngv ninh maiv haih, weic zuqc ninh zuiz-mienh. Da'faanh ninh gengh koi mbuo nyei ganh daaih mangc daaih zipv Tin-Hungh liuz nor, ninh haih daic nyei aqv. Buangh liuz ninh njiec nyei ziangh hoc aqv, yietc zungv mienh, I^saa^laa^en Mienh, buatc Mose nyei ziangh hoc, ninh mbuo hnangv haaix nor gorngv, Wuov, ninh nyei hmien njang gau. Yaac naaic mv zeiz gorngv Mose njang oc. Ninh nyei hmien, ninh hingc Tin-Hungh hnangv. Tin-Hungh Zaangc Diex oix bun mbuo everything, oix bun mbuo yietc zungv ninh maaih nyei, mv baac ninh maiv haih, weic zuqc camv haic, mbuo maiv haih zipv maiv duqv. Mbuo mingh maaiz wuov, I don't know, computer, TV, nduqc ndau nyei jangv la'haaix naaic, mbuo siepv njongc nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo ganh maaih jienv ninh nyei, yie mv hiuv duqv mienh waac hnangv haaix nor gorngv oc, mv baac ninh ganh maaih jienv ninh ganh nyei wuov ganh norm jangv daaih aqv, dangv jienv maiv dungx bun deix dien faav-faav gaux bieqc hnangv. Mv baac da'faanh buatc camv cung bieqc liuz nor, burn aqv, burn motor mienh aqv. Zeiz saah? Tin-Hungh naaic hnangv nor. So, Singx Lingh se wuov hnangv nor oc. Naaiv dauh se Singx Lingh, dongh bun mienh hiuv duqv zien leiz wuov dauh. Spirit of truth. He will teach his disciples all things and will remind them of everything that Jesus said to them. Yie mangc 26 zaang nzunc aqv. Tengx mienh wuov dauh, Singx Lingh oc, tengx mienh wuov dauh, dongh Zaangc Diex oix dengv yie nyei mbuox paaiv daaih nyei Singx Lingh, oix njaaux nyungc-nyungc meih mbuo, yaac oix bun meih mbuo haih jangx duqv yie mbuox jiex nyei yietc zungv. Hnangv nor mbuo cingx doqc Ging-Sou, mbuo cingx buangh doic daux gaux, duqv Janx waac gorngv seek your face, mbuo oix duqv buatc ninh. dongh mbuo zuotc nyei ziangh hoc mbuo doqc nyei naaic aqv, dongh taux ninh nyei ziangh hoc mbuo maiv hiuv duqv, mbuo maiv jangx duqv nor, Singx Lingh yaac haih tengx mbuo. Haih hnangv haaix nor haih tengx mbuo? Yie doqc taux naaiv janx oc. Jesus promised them that his replacement would be another counselor. Okay? Another counselor, literally a legal advocate. So Singx Lingh nyei gong naaic hnangv nor, se beiv hnangv da'faanh mbuo zoux dorngc sic lorqc, mbuo faaux saanx lorqc naaiv, nzengc-nzengc mbuo faaux saanx naaic, ninh mbuo ginv duqv dauh lawyer nor, daaih tengx meih oc. Ginv duqv daaih tengx meih nyei ziangh hoc naaic se ninh nyei leiz, nduov wuov dongh mbuo maiv hiuv duqv nyei naaic se m'dauh lawyer nyei gong daaih mbuox mbuo. Mbuo maiv hiuv duqv nyei leiz, mbuo maiv hiuv duqv horpc zuqc fai maiv horpc zuqc hnangv haaix nor zoux fai gorngv naaic aqv. Mv gunv mbuo hiuv duqv fai maiv hiuv duqv yaac se m'dauh lawyer nyei gong tengx mbuo nyouv nyouv nyei oc. Singx Lingh naaiv se hnangv nor, legal advocate naaic se mbuo ziangh jienv mbuo nyei maengc aqv, maaih haaix nyungc mbuo hiuv duqv fai maiv hiuv duqv yaac baac, Singx Lingh se yiem wuov tengx mbuo. Mbuo maiv hiuv duqv hnangv haaix nor gorngv nor, Singx Lingh yaac tengx mbuo, yaac mbuox mbuo, buang mbuo. Legal advocate, advocate mv jiex waac naaiv ndo nyei oc. Advocate naaic se nzengc-nzengc naaic mbuo nyei fu'jueiv dongh lunx wuov deix biei biaa juv hnyangx-jeiv naaic aqv, ninh mbuo haih gorngv waac aqv, haih ziux haih mingh daaih aqv, ganh haih nyanc aqv, nyanc hnaangx, nyanc hopv aqv, ninh mbuo ganh haih aqv. Mv baac ninh mbuo maiv zeiz nyungc-nyungc hiuv nzengc. Ninh mbuo weic zuqc maiv zeiz nyungc-nyungc hiuv nzengc liuz nor, maaih deix qangx naaic ninh mbuo zoux haaix nyungc dorngc fai baac fai mv zeiz baac yaac fai weic zuqc ninh mbuo mv nangc hiuv camv naaic nor, se mbuo nyei gong. Aengx caux jienv da'faanh mbuo yiem ninh mbuo zoux cuotv sic yiem wuov horqc dorngh naaic, naaic yaac se horqc dorngh fin-saeng mbuo nyei gong tengx ninh mbuo oc. Ninh hnangv wuov maaih deix ziangh hoc mbuo ziex zoux leiz-baaix fai mbuo mingh retreat fai mbuo mingh haaix, mienh nyei biauv zoux leiz-baaix naaic nzengc-nzengc naaic mbuo dorh jienv wuov fu'jueiv mingh. Maaih deix qangx yie njaaux nyei ziangh hoc fai yie taan Ging-Sou nyei ziangh hoc fai yie maaih deix waac gorngv naaic aqv, maaih deix naaic se fu'jueiv mbiouh deix dien aqv, mienh yaac hemx ninh mbuo nyei oc. Gorngv ninh mbuo zuqc, okay. Yie naaiv nzengc-nzengc naaiv se okay nyei. Weic zuqc fu'jueiv hnangv nor, a'hneiv, fai ninh mbuo mv zeiz zoux ciouv, mv baac ninh mbuo a'hneiv, ninh mbuo caux doic jatv naaic, biux mengh gorngv, nduov, ninh mbuo nyei maengc longx se biux mengh gorngv ninh mbuo yiem biauv naaic, se nduov, duqv hnangv nor gorngv zuqc nor, ninh mbuo yiem biauv naaic, se mv zeiz aqc nyei dorngx oc. For example, fu'jueiv yiem biauv da'faanh hnoi jiex hnoi every day, da'faanh ong-gux yiem wuov fai die maa mbuo yiem biauv fai zanc-zanc nzaeng njaaux, zanc-zanc qiex jiez doic, okay? Fu'jueiv yiem mv nyungc biauv zong, hlo ga'naaiv aqv, ninh mbuo cuotv wuov naaiv aqv, nzengc-nzengc naaic ninh mbuo sekv-sekv nyei, sekv-sekv nyei. Yaac mv zeiz gorngv ninh mbuo sekv weic zuqc ninh mbuo dorh leiz, sekv weic zuqc ninh mbuo nyei maengc naaic kungx gamh nziex hnangv. Zeiz saah? That's why yie buatc fu'jueiv jatv ceux tiux naaiv tiux wuov naaic aqv, yie mv nqemh. Da'faanh mv buatc mbui cun mingh lorqc naaiv. Yie yaac mv zeiz gorngv mbuox ninh mbuo dingh oc, mbuox ninh mbuo hatc deix dien hnangv. Okay? So, advocate naaic se wuov Singx Lingh haih mangc mbuo nyei hnyouv, haih mangc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo naaic hnangv haaix nor, hnangv wuov fu'jueiv nor. That's why sometimes wuov, yie jangx zuqc, yie jienv, yie mingh haaix norm retreat nor, mbuo yie mingh wuov haaix norm wuic mv bei, maaih deix fu'jueiv ceux deix dien, mbui deix dien lorqc, yie buatc maaih dauh domh mienh nor ninh gorngv ninh mbuo hemx duqv ninh mbuo doqc gau. Okay? M'dauh domh mienh nor bieqc hnyouv dorngc. Yie zuqc caux mbuo gorngv, deix fu'jueiv mv zeiz gorngv ninh mbuo evil nyei, ninh mbuo mv zeiz mienh waaic mienh nyei, ninh mbuo bungx deix dien hnangv nyei. Meih zuqc mingh hnangv nor hemx liuz ndongc naaic nyei doqc. Fu'jueiv naaic ninh mbuo mv haih ganh, haaix nyungc se zuqc ninh mbuo faix daaih, ninh mbuo ganh mv haih gorngv waac cuotv daaih fai ninh mbuo mv haih dangv ninh mbuo ganh fai dengv ninh mbuo ganh nyei lorqc, mv duqv waac gorngv gorngv lorqc. Mbuo dongh hiuv duqv mv deix naaiv oix zuqc bieqc mingh advocate bun ninh mbuo, meaning fu'jueiv faix naaic aqv, maiv dungx bun dongh bieqc hnyouv ninh mbuo dorngc wuov deix hnangv nor gorngv ninh mbuo. Weic zuqc hnangv nor gorngv naaic gengh haih zoux mun mun daaih naaic, yiem naaic ninh mbuo hlo jienv nyei ziangh hoc, ninh mbuo gamh nziex domh mienh, ninh mbuo gamh nziex fin-saeng, ninh mbuo gamh nziex jiu-baang nyei dorngx. Okay, every time yie mingh church naaic, mienh dungx gorngv, dungx hemx yie, yie waaic haic, yie ceux haic, hnangv nor wuov. No! Yesu hnangv nor gorngv, let the children come to me. So what I'm trying to say is, fu'jueiv naaic ninh mbuo maiv hiuv duqv ndongc naaic nyei muonc, ndongc naaic nyei ndo lorqc nor, dongh mbuo hiuv deix naaiv zuqc bieqc mingh dangv ninh mbuo, zuqc bieqc mingh, ninh mbuo maiv haih gorngv nyei naaic, mbuo zuqc tengx ninh mbuo gorngv zeiz saah, advocate naaic, hnangv nor. Yie mbuo nyei maengc naaic, mbuo maaih ziex nyungc, mbuo zoux nyei zoux mv tong, mbuo mv bieqc hnyouv nzengc, mv bieqc hnyouv buangv aqc. Okay, haih zoux mbuo nzauh, maaih deix depressed, maengc kouv haic aqc, zoux mv mingh. Maaih deix zungv zorqv ninh mbuo ganh nyei maengc. Okay, Singx Lingh, da'faanh mbuo duqv maaih Singx Lingh caux mbuo nor, mbuo duqv maaih ziex nzunc duqv maaih Singx Lingh orn mbuo nyei hnyouv. La'kuaih maaih baengh orn njiec taux, daaih taux mbuo nyei maengc. Yie yiem la'kuaih maaih dauh daaih call mbuo fai text mbuo, Hello, dorc gorx-youz, longx nyei saah? Yie la'kuaih hnamv taux meih, yie la'kuaih call mangc gaax longx nyei fai. Oh my goodness, naaic Singx Lingh. Mbuo maiv hiuv duqv gorngv maiv tong hnamv maiv cuotv nyei ziangh hoc naaic aqv, Singx Lingh se benx mbuo nyei legal advocate. Mbuo maiv qiemx zuqc nyungc-nyungc hiuv nzengc. Singx Lingh se tengx mbuo benx hnangv mbuo nyei lawyer nor, mbuo maiv haih gorngv duqv nyei, ninh tengx mbuo gorngv. Mbuo nyei maengc aqc nyei ziangh hoc, mbuo mingh zoux zuiz fai hnangv haaix hnangv wuov naaic aqv, meih hiuv nyei, Singx Lingh naaic zanc-zanc caux Tin-Hungh gorngv waac, zanc-zanc sapv yiem ninh nyei m'normh, zoux hnyouv ndaauv deix, zoux hnyouv ndaauv deix bun meih nyei fu'jueiv oc. Ninh mbuo corc hnamv, ninh mbuo corc maaih lamh dorngx hnamv nyei. Ninh mbuo mv norm torngx mv norm qangx aqc deix dien hnangv. Okay? Singx Lingh naaic zanc-zanc janx waac gorngv speak on your behalf. Mbuo maiv hiuv duqv lorqc, mv baac Singx Lingh naaic zanc-zanc daux gaux jienv bun mbuo, zanc-zanc lorz qangx daaih oix tengx mbuo. Okay? So yie oix bun meih mbuo hiuv duqv gorngv Singx Lingh naaic hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaic, maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc mbuo naaic nor, meih mv zuqc, oix zuqc hiuv nzengc yietc zungv. Maaih deix qangx se aqc, mv baac yie oix bun meih mbuo jangx jienv gorngv, doix jienv deix qangx naaic aqv, Singx Lingh se zanc-zanc tengx jienv meih, gorngv jienv meih maiv haih gorngv nyei naaic, Singx Lingh ganh gorngv. Weic meih maiv haih cuotv qaqv daaih daux gaux nyei ziangh hoc, Singx Lingh daux gaux jienv bun mbuo, weic zuqc Singx Lingh buatc mbuo nyei hnyouv, aengx bieqc hnyouv mbuo aengx gauh camv. Legal advocate. Jienv oc, naaiv gengh ndo gauh oc. Lorqc, yiem naaiv aqv, se haih tengx duqv mbuo. Yesu hnangv nor mbuox yietc zungv, what time is it? Okay. Okay. Yesu hnangv nor mbuox ninh nyei sai-gorx gorngv, Yie yaac aengx oix bun dauh meih mbuo Singx Lingh. Okay. Naaiv buonv sou naaiv yiem John oc. Yietv jiex liuz John wuov mbuo bieqc nyei Acts, Gong-Zoh. Yiem Acts naaic aqv, Singx nduov, yietc zungv sai-gorx mbuo yiem biauv, liuz Singx Lingh njiec nyei ziangh hoc aqv. Yesu laengz mbuo waac liuz, siepv-siepv nyei hnangv. Singx Lingh duqv njiec aqv, mv baac mbuo mv maaih qangx mangc bieqc naaiv oc. Ninh laengz nyei se duqv daaih. Mbuo nzengc-nzengc mangc naaiv loz-ngaengc waac, Old Testament naaiv, Joshua, Esther, Ruth, Moses, okay, Job, dongh jiex daaih ndaangc mbuo naaiv sienx Tin-Hungh nyei ziepc zuoqv gau, heix fuc gau ninh mbuo nyei maengc, mbuo zuotc duqv ziex nyungc. Mv baac ninh mbuo mv maaih Singx Lingh yiem ninh mbuo nyei hnyouv hnangv mbuo ih zanc. Ninh mbuo korv-fiqv dingc aqv. Ih zanc jienv tin-dorngh mangc njiec naaiv daaih buatc mbuo, wow, mbuo duqv Singx Lingh haic. Naaiv mbuo zinh ndaangc zungv duqv oc. Zinh ndaangc mbuo zanc-zanc oix caux Tin-Hungh jiu tong naaic, oix zuqc ninh zorqv saeng-kuv daaih daix, dox nziaamv nziaamv njiec daaih. Biux mengh gorngv nzaaux mbuo nyei zuiz norm hnoi norm ziangh hoc hnangv. Weic zuqc nzaaux lunx nor mbuo duqv caux Tin-Hungh gorngv waac aqv. Jiex lunx norm hnoi, done. Start over mi'aqv. Aengx maaih zuiz gunv jienv mbuo. Wow! Ih jaax hnoi yie baamh mienh duqv maaih jienv Singx Lingh 24/7. Korv-fiqv dingc aqv. Okay. Do I have more? I think that's it. Okay, let's just get right here. The Spirit of Truth, yie oix doqc dangh joux verse 26. Yaac bun meih mbuo haih jangx duqv yie mbuox jiex nyei yietc zungv. John 16. Okay, yie aengx doqc dangh 17. Naaiv dauh se Singx Lingh, dongh bun mienh hiuv duqv zien leiz wuov dauh. Baamh mienh maiv haih zipv ninh. Okay? Baamh mienh maiv haih zipv Singx Lingh, weic zuqc baamh mienh mangc maiv buatc ninh, yaac maiv hiuv duqv ninh. Mv baac meih mbuo hiuv duqv ninh nyei, weic zuqc ninh caux meih mbuo yiem, yaac yiem meih mbuo nyei hnyouv. Dongh maiv zipv Tin-Hungh wuov deix benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv naaic, ninh mbuo maiv hiuv duqv Singx Lingh, ninh mbuo maiv haih bieqc hnyouv taux Singx Lingh. Weic zuqc naaiv aqv, meih ziangh nyei maengc, meih zoux nyei sic, meih gorngv nyei waac naaic aqv, baamh mienh naaic ninh mbuo maiv bieqc hnyouv yietc deix. Ninh mbuo maiv bieqc hnyouv weic zuqc meih hnangv haaix nor ziangh meih nyei maengc, meih hnangv haaix nor caux meih nyei muoz-doic fu'jueiv mbuo gorngv waac naaic, ninh mbuo maiv bieqc hnyouv. Weic zuqc ninh mbuo maiv maaih Singx Lingh yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Maaih ziex dauh gorngv, yie longc yie ganh nyei qaqv, yie ganh nyei mengh, yie ganh nyei nyaanh daaih bieqc hnyouv naaiv baamh gen nyungc-nyungc yie qiemx zuqc naaic aqv, yie zuqc hnangv nor zoux, zoux ndaangc. Zoux liuz aqv, da'faanh Tin-Hungh make sense liuz naaiv, yie laengz sienx aqv. Mbuo hnangv haaix nor dau? Maiv zeiz niaa. Weic zuqc yie sienx liuz aqv, yie cingx duqv buatc. Zeiz nyei saah? Hnangv jangx deix ndo wuov, hnangv jangx deix mbuo mingh ndo wuov, borngz longc nor oc. Yietv maaih deix naaic mbuo mingh lauh, mbuo mingh bueix, mbuo mingh tent lai. Yietv hmuangx nyei ziangh hoc naaiv, maaih jienv ndo wuov, maaih jienv hleix nyei, maaih deix dien njang, mangc duqv deix dien hnangv, buatc duqv deix dien hnangv. Mv baac se maaih dauh nor dauh zeiz nyei, da'faanh maaih jienv hleix nyei dang nor naaiv, mbuo nziex mangc duqv buatc deix dien hnangv deix. Mv baac meih yietv sienx daaih naaic aqv, hnangv jangx deix maaih flashlight nor, sienx daaih duqv buatc njang aqv. Mv baac maaih ziex dauh, ninh mbuo nyei bieqc hnyouv nyei yiem naaiv maengc naaic se, yie ganh zoux gong, yie ganh noic jienv mangc gaax, yie haih mangc duqv baamh gen, mangc duqv Tin-Hungh cing, mangc duqv buatc ninh njang nor naaiv, ninh make sense yiem nyei m'nqorngv famv nor naaiv, yie cingx tiuv hnyouv daaih gan ninh. Mv baac se dorngc, It's the other way around. Bun zipv duqv ninh daaih aqv, weic zuqc ninh nyei nziaamv daaih nzaaux nzengc mbuo, yiem naaic daaih mbuo cingx haih mangc duqv buatc njang. See, da'mbienv nzengc nyei. That's why baamh gen mienh aqc duqv bieqc hnyouv meih nyei maengc, meih zoux nyei sic, meih dorh meih nyei ziangh hoc daaih hnangv haaix nor longc. Okay, nduqc nor nduqc wuov, yie gorngv naaiv deix dien ziangx mbuoqc naaiv. Next time aengx wuov borqv jienv mingh mv baac yie njaaux nyei naaiv tov bun mbuo nduqc wuov se, nduqc wuov, how do you say, be encouraged. Dongh mbuo maiv haih zoux mv taux nyei aqc nyei ziangh hoc wuov, bun mbuo jangx jienv gorngv se maaih Singx Lingh zanc-zanc tengx mbuo nzaeng jienv, gorngv jienv, okay, borqv jienv, borqv jienv jaax, borngz jienv mingh, forng jienv mingh, tengx mbuo. Naaiv aeqv, se nduqc wuov Yesu hnangv nor laengz waac. Yie aengx fungx ganh dauh daaih caux meih. Ging-Sou yaac zeiz gorngv daaih caux meih hnangv, caux meih yietc liuz. Yietc liuz naaic se daaih yiem naaiv baamh gen, bun nyei ziangh hoc yiem naaiv baamh gen yietc ziangx naaic nor daaih duqv bieqc njang-laangc oc. Okay, aengx nzangv oc. Okay, mbuo nyei ziangh hoc jiex deix aqv, mv baac laengz zingh haic ih hnoi mbuo dorh nzung nyei mienh yaac caux jienv Michael fin-saeng taan nyei kuv fienx, caux jienv meih mbuo baac nyei yietc jiex nzung, gengh longx yaac maaih leiz aqv. Jangx Michael gorngv taux wuov TV, mv zeiz TV oc. Yie gorngv gox jienv mingh, kuv jienv mingh nor, duqv yiem aqv, mv duqv corc. Yie se mv duqv jiex hnangv nor, mv baac nyei phone nor, corc jienv ziex nzunc mv baac mv tov mv huaav kuotv. Jiez sin daaih gorngv mingh haaix ndau naaic buatc, hnangv ziangh muonz corc nyei, mv baac buatc mv maaih, mv buangv oc ndie. Gorngv mbuo nyei maengc yiem maaih Tin-Hungh fai Singx Lingh caux mbuo longc mbuo ganh nyei banh zeic zoux hnyouv maaih fingx haih zoux cuotv. Gorngv taux Singx Lingh tengx mbuo nyei jauv, yie zorqv sienx Tin-Hungh deix nyei ziangh hoc yie buangh zuqc camv nzunc, yie mbuo buangh zuqc aqc jauv. Bun mbuo laaic gorngv nziex sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh maiv qaqv maiv tengx duqv mbuo, mbuo aengx da'nqaang gan lungh jauv fai naaic. Yie mbuo buangh camv nzunc nyei mv baac maaih. Yietc nzunc naaiv yie gorngv jiex nyei mv baac yie hnamv daaih lauh haic, dongh wuov nqa'haav laai mbuo zuqc seix gengh confirm hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic, nyei Singx Lingh naaic gauh maaih qaqv, gauh haih tengx yie mbuo se dongh wuov norm ziangh hoc yie mbuo i hmuangv mingh mbaac mbiauz, mingh mbaac mbiauz naaic, maaih diuh jouh dorn, yie mbuo yietv jiex diuh jouh naaic, wuov ndaangc za'gengh za'naaic, wuov nziaamv daaih mbuo buangv nzengc za'gengh aqv. Mangc mv buatc maiv maengh nyei, mv buatc nziaamv daaih zanc siqv yiem jienv naaic. Meih mbuo maiv mingh naaic, yie jiex mv maengx, jauv-len mingh dingh jienv wuov liuz aqv. Yie mbuo maaih bangc kaux dauh dorh yietc norm jauv-lorngh nyei wuom, yietc norm jauv-lorngh wuom zorqv nzaaux nzengc, zorqv sortv gaax daaih. Wuov norm ziangh hoc aqv, hnamv aqv, mbuo zuqc da'nqaang fai mingh wuov ndaangc. Yie mbuo daux gaux muangx daaih, Singx Lingh mbuox cing nyei gorngv, meih gamh nziex haaix dauh? Hnangv meih gorngv meih zunv hnyouv gan yie ninh naaic, baamh gen haaix dauh naaic, ninh daaih nduov meih hnangv, mv zuqc gamh nziex. Yie caux meih yiem, yie tengx meih. Naaiv haih bungx duqv laangc nyei. Yie mbuo daux gaux liuz nzunc hnoi, yie mbuo daaih mingh aqv, mingh bung mv da'nqaang. Bun cing gorngv, hnangv gorngv mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc nor, mbuo buangh zuqc hnangv nor, mbuo gengh mv duqv ga'naaiv domh guaix. Mv baac yiem nzunc liuz bun yie mbuo gorngv, zieqv duqv gorngv naaiv, mbuo sienx Tin-Hungh gengh maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh.